Bienvenidos amiguitos a un nuevo video para el canal. Hoy estamos en sonidos 3D. Pues es un especial de Halloween y se los mostraré a continuación. Bueno, empezamos con una historia. Si ustedes lo quisieran escuchar, les recomendaría ponerse auriculares. Bueno, ahora empezaremos. Y cerrar los ojos. Esta es una compilación de historias de terror cortas. Te recomiendo escucharlo con audífonos, de noche y con los ojos cerrados. Esto para que vivas la experiencia completa. Solo hazlo si eres lo suficientemente valiente. Marretes. Bienvenido a conocer historias de terror. Beso de buenas noches. Beso de buena noche. Aquella noche estaba por darle el beso de buenas noches a mi hijo, pero me detuve. Me dijo: Papi, fíjate si hay algo debajo de la cama. Así que sin más decidí hacerle caso para tranquilizarlo. Me agaché, alcé las sábanas y me encontré con él, otro él, escondido debajo de la cama, observándome, tembloroso para susurrarme. Papi, hay alguien en mi cama. Tensión máxima. Odio a los bebés. Llamé a las 4 a.m. a la policía diciendo que un bebé no paraba de llorar en el departamento de al lado. Yo sabía que no vivía nadie ahí, pero pensé que quizá lo habían ido a abandonar. Por favor, Al no llegar los vayan. oficiales no encontraron nada. Sin embargo, 20 minutos después lo volví a escuchar. Pesadillas. Lo último que vi fue mi reloj a las 12:07 a.m. antes de que ella empujara sus uñas largas y podridas por mi pecho, mientras con su otra mano cubría mis gritos. Desperté y me sentí aliviado de que todo era un sueño, pero mientras vi que eran las 12:06 a.m. en mi reloj, escuché cómo se abría la puerta de mi armario. Ayer mi esposa me despertó a la medianoche asustada diciéndome que hay un intruso en la casa. Pero es imposible. Ella murió hace 2 años asesinada por un intruso. Amo los sabores. Cuando empecé a viajar, esperaba probar los distintos sabores que ofrecen las culturas del mundo. Ahora me siento un poco decepcionado, ya que no importa a dónde vaya, la carne humana siempre sabe igual. Los cuchillos afilándose no. Aquí estoy. Vi a lo lejos la vela encendida, así que decidí caminar hacia donde estaba. Y ahí estaban todos mis familiares sentados alrededor de la mesa. Sí, él está aquí. Dijo un primo, mientras yo veía cómo se agarraban de las manos y jugaban con esa tabla. Ahora lo entiendo. El llanto no cesa. Mi hija no para de llorar y gritar a mitad de la noche. Visito su tumba todos los días para pedirle que se calle, pero no me hace caso. Mi mamá me necesita. Un día escuché que mi mamá me gritó desde la cocina. Yo estaba en mi cuarto.
Cuando iba a bajar, mi mamá salió de su cuarto y me dijo: Shh, no bajes. Yo también la escuché. Wow. Me desperté durante la madrugada y pude escuchar por el monitor para bebés una voz femenina muy suave cantándole a mi pequeño hijo. Obviamente era mi esposa, así que me recosté tranquilamente en la cama y accidentalmente sentí el brazo de mi esposa que estaba dormida junto a mí. ¿Quién está con mi bebé? Tiempo. Estaba teniendo un bonito sueño cuando un sonido como de martillazos me despertó. Empezó a dar. Solo pude escuchar el sonido apagado de la tierra cayendo sobre mi ataúd, tapando poco a poco mis gritos. Bueno, seguiremos ahora. Abducción extraterrestre. Son las 2 de la madrugada. No pensé que me fuera a tardar tanto con el trabajo. Hora de dormir. Listo. Al fin en cama. No me puedo mover. No puedo mover. ¿Qué es esa luz? ¿Quiénes son ustedes? ¿Quiénes son ustedes? Suélteme. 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 Bueno, chicos, Se terminó. ¡guau! Se terminó. Bueno, ha terminado el video, pero tenemos como camarógrafo a Carlos Roy. Puede ser, si lo conocen, él también tiene un canal. Si quieren visitarlo, pues aquí aparece arribita Carlos Roy y su canal. Y pues chicos, esto ha sido un especial de Halloween. Pues me dio un poco de miedo, pero aquí estoy bien. Y pues si les gustó el video, no se olviden darle a like, suscribirse, darle a la campanita para que les pueda avisar cuando volveré a subir un video. Y pues espero que les haya gustado. Hasta la próxima.